Lero panyaso voice box bambo Oswald Jumani akufotokoza zifukwa zimene dziko la America komanso dziko la Israel apita ku Iran kumeneko nkumakatsira nkhondo poti patikali pano mtsogoleri wa dziko la Iran Supreme Leader Ali Khamenei waphedwa pa zipolopolo zimene zaponyedwa ndithu kumeneko ku Iran. Ndi ambiri nkumafunsa kuti chifukwa chani dzikoli la America komanso dziko la Israel apita kukatsira nkhondo ku Iran, kodi zinthu zonsezi zikuchokera pati nanga ndi chifukwa chani dziko la Iran despite kunena kuti mtsogoleri wawo waphedwa akuona kuti dzikolo silikugonja komanso silikufowoka pa nkhondo imeneyi. Ndipo bambo Oswald Jumani akulongosa kuti nkhani yonse itu sinali nkhani ya Iran versus America koma ndi America versus China. Mukumbukire kuti kwa chaka chino dziko la America lidapita ku Venezuela kumeneko adakamanga mtsogoleri wa dzikolo a Nicolas Maduro ndikunena kuti zitsime zonse zamafuta ku Venezuela tsopano zidzilamulidwa ndi dziko la America. Panonso apita ku Iran kumenekonso kulitu zitsime za nkhaninkhani zamafuta. Ndipo popanga zimenezi akuti America imafuna kukhawulitsa dziko la China kuti tatenga Venezuela kumeneko sungagule mafuta iwe China, komanso ku Iraninso tikatenganso dziko la Iran ndipo iweyo China usiwapo kwira pa nkhani ya mafuta. Komatu zimenezi zikuoneka kuti sizikutheka chifukwa chokuti Iran sakugonja wamba. Leka limodzi pano panyasa voice box timvetsere nkhani yonse kuchokera kwa bambo Oswald Jumani ndipo akayimaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Moni mahuispas mudziko la strangers muli bwanji mwasula bwanji kulikonse komwe mukutimva madzulo alero la chiwiri pamene date yathu ikuti 3 March free March imeneyo ngati sindikunama 3 March 2026 masiku amenewo kuthamanga kwambiri akuthamanga ngati imene akuthamangira ujeni. Tikalo ndithu kuti tikulandirani konkuja K9 studio kwa Zonta Province Boma Durban dziko South Africa chigawo cha KwaZulu Natal kumeneko ndikuti madzulo ano kuti tikulandirani mu program yathu pambande imene tikuti timudziwe Iran ine cruise hour mothamanga chifukwa choti zinthu zikuchitika mothamanga kwambiri. Makamaka nkhani yathu pamene ikubwera ndi mafunso kunena kuti pambuyo poti dziko la Iran lidathambitsidwa ndi mabomba ochuluka ndi dziko la Israeli modzidzimutsa masana aloweruka pamene zotsatira zake kunali kumwalira kapena kuphedwa kwa mtsogoleri wawo amene yuto ndi Ayatollah Khamenei, mtsogoleri ameneyu wodziwika bwino wotchuka komanso wa mbiri zikuluzikulu amene wakhala kulamulira dziko la Iran supreme leader. Nkusanya kuti ulidala wake utsogoleri wake udalibe expire date mwina umadikira imfa. Ndi pamene tikuona kuti tsopano kumeneko ku Iran kwapezeka mtsogoleri amene walowa m'malo mwake komanso ndi kuti za supremacy zimene zikupitirira ufumu umenewu mapresident alipo ku Iran koma pali utsogoleri umene tu amautcha wa supremacy umene umakhala supreme umene tu simmaponya zisankho kuti achoka akhala uje. Ndiye mtsogoleri ameneyu Ayatollah Khamenei amene anaphedwa pa ziwembu zimene Israel idachitira dziko la Iran modzidzimutsa limene litu linali loweruka pakuoneka kuti pakhoza kukhala pa 28 February 2026. Ndipo koyamba komweko mtsogoleri ameneyu anali mmodzi mwa anthu amene anaphedwa mu ziwembu zoyambirirazo. Ndipo kenako dziko la Iran linayamba kubwezera ndi mabomba ake mofoka kwambiri, ndipo timatha kuona kuti kubwezera kumene Iran idayamba kubwezera mu loweruka tsiku lonse kumaoneka kuti America ndi Israel amaona kuti apa game yatha tamalizapo. Ndipo ma calculations awo anali chomwecho ndithu kuti tikakaphulitsa mowirikiza mompanikiza nthawi imodzi kumfafantha ndi mabomba ndiye kuti ikamakatha mwina 12 hours kapena 24 hours tikakhala nkhondo tinayiyamba tamenya yatha. Awa anali ma calculations amene dziko la Israel komanso America mothandizana anawapanga. Komadi zimene lakhala choncho kufikira na mpakana pamene maiko ena Russia, Pakistan komanso China alowerera nkhani koma mwankabisira. Zimene anthu ena ake mwina make sitikudziwa kuti zikuchitika chifukwa funso lingathe kubwera kuti kodi mphamvu za dziko la Iran makamaka pamene zachokera pati kuti mpakana suddenly kumwalira kwa Ayatollah Khamenei ndikupeza kuti Iran ikuchita nkhondo ndi maiko 15 pakamodzi: Qatar, Kuwait, Jordan, Saudi Arabia, Israel, United States of America, Britain. Tingathe kuatchula
paliponse pamene pali kampu ya dziko la America imene lero ndi dziko. Pachifukwa chimenechi zikuoneka ndi kumveka kuti dziko la Iran likuchita nkhondo ndi maiko okwana 15 pakamodzi. Komanso chodabwitsa kwambiri nchona kuti mu nkhondo imene ikuchitikayi kulikonse kumene Iran ikuponya mabomba ake ikuoneka kuti successfully zikuchitika. Mafunso ayamba kuthambitsika pamenepo kuti zayambika bwanji. Pamene patu ndi pamene anthu amba kuona kuti kugwetsedwa kwa ndege za Israeli kapena kuti za America zokwana zitatu ma F-35 ma fighter jets amenewa, kugwetsedwa kwa ndege zimenezi ndi kumene kudayamba kudabwitsa, komanso kugwetsedwa kwa ma drone kumene kukuchitika mowirikiza ndi kumenenso kukudabwitsa. Zimene zikuoneka kuti kulankhula kwa foreign minister wa dziko la China Wang Yi ndi kumene kukuonetsa kuti kukhoza kupatsa mafunso, chifukwa alankhulana pa 10 akatswiri ena akazitape akuoneka kuti amalankhulana ndi abale awo ku dziko la Iran, koma anaona kuti ifetu sitingalolere kuti Iran igwade pansi kapena kuti igonje mu nkhondo imeneyi tisanapereke thandizo lathu. Kugonja kwa Iran ndi kugonja kwa China, kugonja kwa Iran ndi kugonja kwa Pakistan, kugonja kwa Iran ndi kugonja kwa Russia. Kwa choncho akuluakulu amene wawa ayitutumuka. Tikunena pano ngati zomangamanga komanso zinthu zambiri zokhudzana ma business zimene zikuchita bwino mu dziko la Iran, ngakhale pambuyo poti Iran ili ndi ma sanctions onyamulira mchithumba cha 90 kg pa phewa pake. Ma sanctions osewa mungathe kuona kuti sanapindule kalikonse. After surviving in ma sanctions ochuluka, dziko la Iran lero lino likukwanitsabe kuchita nkhondo ndi Israel komanso America mothambitsana. Ngati dziko limene lili ndi ma sanction, mwinatu mungathe kutengera chitsanzo kwa inu amene simunatuluke Africa ino, kuti dziko likakhala ndi ma sanction zimachitika ngati zimene zili ku Zimbabwe. Koma nkupezeka kuti dziko ngati Iran limene lili ndi ma sanctions oti aliyense modrop mwaka akatsekula amathopezamo ma sanction awiri kapena atatu, ndi mmene dziko la Iran lilili. Koma ngakhale ma sanction ali choncho komanso akhala paphewa ndi pamutu pake kwa zaka kumapazi mpaka na m'mimba mwa Iran monse munadzaza ma sanction kwa zaka ndi zaka. Lero kukayamba nkhondo ndipeza kuti nkhondo ikuchitika ngati kuti Iraniyo inali pa free economy, yoti economy yawo imapanga flow bwinobwino ngati mmene inali samapangira. Chodabwitsa kwambiri. Koma zimene zizi ndimene zikuonetsa kuti ngakhale Iran idalandira ma sanction ochokera ku maiko akwa azungu, China, Russia, Pakistan amachitabe business ndi dziko la Iran. Ndipo tikunena pano ndalama zokwana 450 billion US dollars, 450 billion US dollars ndi ndalama zimene China yapanga invest mu dziko la Iran, makamaka popanga zitukuko zosiyanasiyana. Ngati mukudziwa kuti China imagula kwambiri mafuta kuchokera ku dziko la Iran. Kugula kwa mafuta kumeneku sikunangokhala kuti China imadikira kuti Iran ikumbe ndi ayipatse. Kutanthauza kuti dziko la China limalowerera kumene ntchito zokumba mafuta amene akapita kuti ntchito zotenga mafuta amenewa. Kwachoncho ndiye kuti muzitsime za mafuta zimene Iran ili nazo mdziko lawo, mafuta amene amagulitsa ku China, ndiye kuti dziko la China lo physically, financially komanso mu njira zambiri imalowerera popanga zimenezi. Mukuona ngati ku Malawi, dziko la Malawi lingathe kumanga ma stadium, kumanga ma toll gate, zimene zichangokhala zithandizo zochokera ku China, koma China inabwera physically kudzagwira ntchito zija ku Malawi, kutumiza anthu kuti adzagwire ntchito zija. Zitukuko zija mwina ndikukhala zogawana, 40% ya China, 60% ya dziko la Malawi, kapa 60% ya China, 40% ya dziko la Malawi. Ndiye kuti ngati ku Malawi kuti atayambika nkhondo, China ikuyenera panga chothekera kuti ma Chinese amene ali ku Malawi asakhudzidwe ndi ziwembu zimenezi. Komanso zitukuko zimene iwo azibweretsa ku Malawi zisawonongeke chifukwa cha nkhondo imeneyi. Pamenepo ndipene pakupangitsa kuti maiko alowererepo. Pachifukwa chimene chichi China idalingalira. Chinthu choyamba chimene mungadziwe, China ndi bayaso wamkulu wa mafuta mu dziko la Venezuela. Tikunena pano Venezuela ili m'manja mwa America. Chimene America ikulimbana nayo is to starve China kuti isakhale ndi kupeza mafuta, chifukwa we got Venezuela with us ngati Americans. Tikalandaso Iran ndi kuti we are starving China.
koma that calculation it was very poor. Chifukwa chani? China inali itakonzekeretsa kale Iran munjira zambiri. Sitidzabwera kudzathandiza nkhondo titavala majombo pa ground, sidzauluka ndege mmwamba ndi dzina kuti ndege ikuchokera ku China. Tidzakupatsani kuthekera munjira zingapo: strategic, komanso intelligence, komanso technique. Ndikuti technical support, strategic support, komanso intelligence support imene ndi imene ife China tidzakupatseni. Ndi zida timadazeni tingapo toti mukhozoona nokha kuti mudzagwiritsa ntchito bwanji. Strategically, technically, intelligence, zimene zizi ndi zochepa kuzitchula pakamwa. Koma nkhondo itayambika mu dziko la Iran pamene Israel ndi America adakachitira ntopola, mphamvu za Iran payokha pomafika tsiku la lero nkhondo ija bwezi yatha. Koma China singavomere kuti igwaditsidwe pansi, makamaka potsekerezedwa misika ya mafuta Venezuela ndi Iran. Komanso singalole China kuti katundu wake wa nkhaninkhani amene ali mu Iran, ma technicians amene ali mu Iran, ma scientists amene ali mu Iran, ma architects amene ali mu Iran, kuti aphedwe, zapeze zowawa, iwowo ali khale kumayang'ana. Chinthu china, Pakistan ndi Russia komanso China akudziwa kuti if Israel ndi United States of America can fight this war successfully, ngati atapambana mu nkhondo imeneyi, sizithera pompo, it's either Iran ikhala next. Ngati mu Iran mutagwa bomba lochokera ku Israel kapena lochokera ku America pa nkhondo iyi, dziwani kuti bombalo lili mu border ya China ndi Russia. Pa zifukwa zimenezi, ngati ng'ombe ndi mbuzi itanena kuti kulumidwa kwa njoka kwa eni aka anyumba ine kusandikhudze, mudziwe kuti zidzatha ndi ng'ombe ndi mbuzizo. Mwambo umene umugwiritse ntchito. Tsiku lina mwini mbuzi ndi mwini ng'ombe adalira nyumba, pamene Khoswe amene adamutcherera chigwenembe adathawa pa chigwenembepo. Kenako pa chigwenembe padamveka pa, ndipo mwini nyumba ankayesa kuti wapanidwayo ndi Khoswe, posadziwa kuti idapanidwayi idali njoka koma idapanidwa kunchira. Poti mudali mdima pokati nkaone njoka idakaluma mwini nyumba. Koma Khoswe anatuluka panja kukauza ng'ombe ndi mbuzi, akuluakulu m'nyumbamu zavuta, mukufunika kuti tikadapita tikathandize abwana wanu, akuoneka kuti m'nyumbamu china chake chaluma, avulala. Koma mbuzi ndi ng'ombe zidati ife zisatikhudze. Koma Khoswe adanena kuti komatu dziwani, zizakukhudzeni kwambiri ndinu osakhala ine, ndikupangazi ndizofuna kuteteza miyoyo yanu. Mbuzi ndi Khoswe, mbuzi ndi ng'ombe ankaona ngati mchezera. Zotsatira zake mwini nyumba adamwalira. Mmawa atayika maliro, chinthu choyamba adatenga nkhuku anthu, kupha, kudya. Patadutsa masiku atatu anthu adatenga mbuzi, kupha, kudya. Podzabalalika pasiwa anthu adatenga ng'ombe, kupha, kudya. Mungathe kuona kuti Khoswe adayionera patali. Musalekelere tiye tikapulumutse munthu wamkulu m'nyumbamo. Ng'ombe ndi mbuzi ndi nkhuku adati zisatikhudze. Kameneka China, Russia ndi Pakistan akaonera patali. Ngati kupanidwa kwa pachigwenembe kwa dziko la Iran, Russia, Pakistan ndi China atanena kuti zisatikhudze, basop zikachoka kumeneko zikubwera kwa inu. Chifukwa nkhaniyi moto uliwonse umakhala mpoyatsira, pamene pamaoneka kuti pali timaudzu pang'ono, koma zotsatira zake mapsa nkhalango. Pachifukwa chimenechi ndifake China yadzuka mwamsangamsanga kupereka thandizo strategically, technically, intelligence ku dziko la Iran. Ndi pamene tu Iran yasintha gemu yonse chifukwa cha China kupezeka nawo mu nkhondo, direct or indirect. Mwamba kuona kuti Iran ikuponya mabomba accurately kumakafikira malo amene akufunika kukafika, kuphwasula molapitsa, kuyamba kugwetsa ndege, kuyamba kugwetsa madrone, zimene zikuoneka kuti si zimene America ndi Israel imayembekezera,
sizimene ngakhale Britain imayembekezera kuti zachitikira komatu zikuchitika. Pamenepa ndi pamene anthu adzuka nokuzindikira kuti nkhondoyi lena sanalankhule molubwalubwa pakamwa kuti tilowerera, koma alowerera kale. Mukadzaona mayiko akwa Ulaya akumalankhula motumbwa zolowerera nkhondo ngati za ku Libya, nkhondo ngati za ku Afghanistan, nkhondo ngati za ku Iraq, nkhondo ngati za china Lebanon, kumakhala kwa aderera owalowererawo pamene amachita kumemana kutengana magulu nkumakasewera makanjanja mdziko laweni. Nkhondo ya Iran, Israel ndi America, palibe dziko la ku Ulaya limene likubwera mwamtudzu kudzaonetsera kuti lingathe kulowerera. Chimodzimodzinso Russia, China ngakhale Pakistan sangalankhule motudzuka kuti afuna kulowerera nkhondoyi, komatu mayikowa alowerera kale. Ndipo kulowerera kumeneko alowerera mu zinthu zitatu zimenezi. Pachifukwa chimenechi tikunena pano pamene nkhondo ikuthibuka ku Iran ndi Israel komanso America, China yathandiza kale dziko la Pakistan ndi ndege zochulukirapo ma J-35 komanso ma H-19 ma aircraft amenewo, ma J-35 ma fighting jet akupereka ku dziko la Pakistan. Chifukwa chani? Akudziwa kuti ngati moto utavuta kuti sungazimitsidwe kumene ungalowe mwansanga kudzakhala uko. Kwa choncho pano dziko la China lili kalikiliki equipping dziko la Pakistan to defend itself ngati kutakhala kuti zikufunika kutero. Pachifukwa chimene chitakhala tikunena masiku ambuyomu, koma popeza ma social media pages ndi ochuluka, anthu ena akhala nawo sakulankhula mmene iwo akudziwira. Third World War is here and it have just begun. Ngati Trump amanena motudzuka kuti iyeyo ndi amene adzanene kapena kukonza nthawi duration ya nkhondo kuti kayikhala ya mwezi, kayikhala miyezi itatu, Trump amadzinamiza. Benjamin Netanyahu wadzinamiza. Nkhondo iyi sikutha chifukwa Iran sikuvomera ceasefire isanabwezere ziwembu zimene yachitiridwa. On top of that, ngati Iran sigwira nkhwiko ya Israeli pano, sipadzakhalanso nthawi imene adzakwanitse kugwira nkhwiko ya Israel. This is a time ya dziko la Iran kugwira nkhwiko ya Israel, ndipo iyi ndi nthawi ya Israel ndi America kugwira nkhwiko ya Iran. Ngati apapa wina sagwira kholingo la nzake nkupotokola, third round idzakhala yoopsa kwambiri kuposa apa. Musayiwale tinali ndi nkhondo mu 2025 imene inachitika ya 12 days. Nkhondo imene ija idaoneka ngati Iran yagonja, ndipo America ndi Israel adaombera m'manja mkuphazi ngati apambana. Koma Iran inaphunzira zinthu zochuluka kuchokera mu nkhondo ya masiku 12 amene aja. Ndi chifukwa chake pali kusikana kwakukulu pa zimene zikuchitika m'masiku atatu awa loweruka la Mulungu, lolemba ndilo lachiwiri ngati masiku 4, ndi zomwe zidachitika m'masiku 12 amene aja mu 2025. Kodi nkhondo imene ngati itati ikwane mwezi kapena itati ikwane zaka ziwiri ikumenyedwa ngati ku Ukraine, mukuyembekeza kuti kudzakhala kutaonongeka zinthu zotani? Kwa musayiwale pamene tikuyang'anira ndi kutsatira zokhudzana ndi nkhondoyi, dziko la Iran kulibe asilikali kapena dziko limene angapange invade kuyenda wa mapazi ndi kukalowa mu Iran ndi kukamenya nkhondo. Nkhondo iyi tikhala tikuonera ya mabomba, ma cruise missile, komanso tikhala tikuonera ya ma drone. Chifukwa chona kuti mayiko awiriwa ngovuta, makamaka dziko la Iran kulibe msilikali anganyamule chikwama ndi futi m'manja ndi kumati ndopita ku Iran kukachita nkhondo. Iyi ndi chifukwa cha geoposition imene Iran idakhala. Malo amene Iran inakhala ndi malo ovuta kufikirika ulendo wa mapazi. Sitikuti Iran yapambana nkhondo, kapena Israel ndi Russia yapambana nkhondo kapena kuluza, kapena Israel ndi America yapambana nkhondo kapena kugonja. Ayi, nkhondo idakalipo. Koma chimene mungadziwe, mtopolo amene Iran ikuchita, it's a live together or die together. It's either nkhondo ikhale ya dziko lapansi kapena ikhale nkhondo ya region. Koma sikutha m'masiku ochepa. Ndi chifukwa mukuona kuti Iran ikulimbikira kuchita mtopola
malo amene angathe kudzetsa usiwa kapena umphawi ku mayiko, unlike pamene dziko la Israel likulimbana ndi kupha anthu ngati ma-civilians. Ma-civilians, they multiply only kukwatirana nkumabereka ana. Ma-facilities amene akuphwasulidwa, malo osungira mafuta, ma-airport, makampu ndi zinthu zina zofunikira, zimatenga ndalama zochuluka kuti tizibwezeretse. Zimenezitu zikutanthauza kuti ngakhale mayiko aku Middle East amene adavomereza kuti America idzeke mabesi m'mayiko awo, this time is to redraw the map and history of the world. Map otu ndi history ya dziko lapansi yenera kuti ilembedwenso, chifukwa chonena kuti si zonse zimene timaziona ndi kuziganizira pakati pa America ndi Israel kapena zimene ikuchita Iran, zimene inu ndi ine timaziganizira kuti ndi zimene zikuchitika. Pachifukwa chimenechi padzakhala mafunso pamapeto pake. Phindu la ma-allies ndi chani? Phindu la kukhala ndi makampu kapena mabesi a America m'dziko mwathu ndi chiyani? Nanga usuperpower wa America ndi Israel uli mtanthauzodi? Kodi nkhondo imeneyi ikatha, anthu adzapitiriza kulemekeza America ndi Israel ngati masuperpower ngati mina nkawopera kale? Pamenepo dziko lidzakhala ndi mbiri ina yachilendo yokhudzana nkhondo ndi luso la nkhondo pa dziko lapansi. Mwina ndine Oswald Chimwani, K9 Studio, KwaZulu-Natal Province, Boma, Durban, dziko South Africa. 0782820514, 0782820514, 069 3000 915. Mukatero mwatipeza mufuna kuchena magrupu athu, bwerani. Nkhani zangati kumeneko ndi diwi kutapa kutaya kholophete kubala kwa nyemba. Inu tionanenso pamene tibweso ndi cruise hour ina yokhudzana ndi nkhondo ya ku Iran pamene zikupitirira kuchitikabe. Ma episodes athu adzibwera mowirikiza chifukwa cha mmene zikuchitikira mowirikiza kumene zikuchitikako. Mwakoma nonse, bye bye.